Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulime, ken agtalna kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Ti ubing anaunget kadagiti dingwen. Saan akayat ni Dennis nga adading wenda ije balayda? Aso, pusa, ken manok dagiti taraken ti inana. Isu adagitoy ataraken. Umad adayuda no adda ni Dennis. Barsaken ken kugtaran na ngamin dagitoy. Oray no saan damot nga ananwan. Iti maysa nga aldaw ken Dennis, inakagsingir ka dagiti pautang ko, Isong agbati ka pay laang diti balay. Wala nang. Pakanam tumutan dagiti taraken ta nga aso, pusa ken manok, wan. Trabaho pa'y gayam dagita. Ni, nalakalaang mat nga ramidan dagita. Saan na mabalin na mabisinan dagiti taraken ta? Kan agdalos kan tumutan diti balay. Agwalis kan aglampaso ka, Nagadumatan ti aramida. Ay na, kabailam day ta nga ramidan, anak ko. Sakbay amapan ka makiayayam. Aramidem pa'y dagiti imbagakkan ka. RJ! RJ! Umay ka tagayayam ta! O sige, ditay ka pa'y lang urayan. Intugot ko nga ro dito yung truck kon. Ay, nakmatalaan ti robot ko. Ingkan, dara sa ma. Wen! Apay aya, asaan ka makatal na di tapusa? Mapisinak namin. Saan ka di ano kastoy nga oras? Katrumbang apakanan datan. Meow. Ay, unan niya. Ay, sumit lagayam amarik nakmatan tibisin ko. Ayan nan nga, hindi ka nanta. Nakitak itay arim marjay among ta babae. Aging gaytak, awan mo't laungon. Ni Dennis, di rumbang amang pakan ka data. Nangag ko amin, nga iso tibilin ni nanang nakankwana. Meow. Napansamot na kiayayam igay karuba. Di matla sumangpatan. Meow. Anya itandaramidon ta. Mabisinan ta iti kastaunay. Adda maangot ko. Anya day tamangot mo pusa. Dagiti makan ngayon bati ti among tay, jarapaw ti lamisaan. Isu ti maangot ko. Makapabisin. Namisan mo mabalin akalungan dagita makan. Wan, tatakas ti agkalong. Kanisaan mo nga ugali ti agkalung pusa. Wan tanawadwad ti makan, nga ititad ti among tababae. Nabisintan pusa. Anya itandaramidon ta. RJ! Agawid ka! Tanyal dawan! Ay, ayaban na ko ni nanang ko, Dennis. RJ! Apay ka na. Agawid ako na. Kasano akon? Di agawid ka matan. Saan pa yasin mangpat ni nanang ko? Kumita ka iti balayo. Apay RJ. Kita am titarakin niya pusa. Ada iji tawa yo, Kanji aso. Nakatugaw ija yan tiri daw ti balayo. Lagi titarakan ni. Urayin da ka. So nga gawid kan. Saan ka madanagan, aso? Nakita na tan ni Dennis anak katanaw dito'y balayda. Agawidan. Ket sapay kuma tapakanan natan. Hoy, kawitan! Anya dararamidan! Simrak ka matlatan dito nagtibalayda, Dennis! Mabisin ako. Agpapada tayo na. Mabisin kami mutan ni pusa. At baka di makan. Dito yung nagtibalay da Dennis. Kok. Ay, rumor kan kawitan! Sakbay ang masangputan na ka ni Dennis dito'y unang! Apay, namasang putanak. Amo matan ti ugali day nga ubing. Naungot ka dagiti dengon. Isarumar kan kawitan. Kawitan! Adda ditan ni Dennis!
Siyo! Siyo! Rumor ka si kakawitan! No di mo kaya panguran ka! Maguray ka man ta mga alak iti pangur. Daytoy. Maruwam ka nakawitan Di kagayam rumor Asus! Natinagan dagiti basbaso! Dinalapos di kawitan! Kasano nga taadalusan ni Dennis? Dagiti natinag kan na buong abasbaso kan pinggan diti kusina. Aso! Yak mo pusa. Nagadumot dagitaan na iwara. Napabot ngan ngamin itay ni kawitan. Iso ating mayam. Aday ta, nadalaposan dagita basbaso. Wan nga rod. Di na tansamot pa kananan, gayam kong aso. Meow. Wan nga rod. Gayong pusa. Mapilitan aksan nga kalong. No saan natapakanan? Saan pusa? Dakos ay ta. Di mo ar-arami dun. Mabisina kon. Daytoy ti paborito ka pabuya. Cartons. Agbuyak pa'y. Tawan pa'y lang ni nanang. Ha? Hoy! Usi ka pusa! Pumanaw ka man dito yabay ko! Pumanaw ka kunak. Hindi ka gayang pumanaw Pugtaran ka man langan. Dayta! May parusisikan. Ituloy ko ti agbuya. Anay ko, tisikat ko. Nakita ti panangkugtar ka ni Dennis. Uray ka lang na iparusisi. Nakita, gayam ko nga aso. Wan gayong pusa. Kaasi kamot. Naungat at talaga day ta, Dennis. Kaya't ko lang mat nga ipariknakan ko na. Ang mabisina kon. Ay sungarod tadya ko na as-asit kan. Tamang anuan niya pa'y taramidan na kanya. Kita mo. Iso lang timangmangan. Ikanak nga ta iti ka no masidagakan kwa na. Kabayatan namang mga Padasam gayam aso. mga numasyan kanyak gayong pusa. Kat pa kanunak. Mangibingay ka, no ikan na ka, gayam ko nga aso. Uy, di ka madanagan gayong kwa pusa. Imbaglakit din tayong batsanak ni nanang iti paborito kasi daan. Fried chicken. Ibusak amin dagitoy. Ha? Sa lagi! Pumanaw ka man dito si kang aso! Di ka pumanaw Pugtaran ka man. Ha? Panaw! Sa lagi! Nakasang matan ti aldaw tayta, gayam ko nga aso. Wan nga rod gayong pusa. Talaga nga awan asiday jay at Dennis. Kagayap, pinakan na kayo ka din. Ni Dennis. Saan na kami pa'y apinakan, kawitan? Imbes apakanon na kami. Dinangran na kami pa'y. Anya? Ikan tayo iti eleksyon. Dahil jay at Dennis. Anya timako na, gayam aso. Meow. Apekit din na saan. Talaga, naglaing ka nga panunot, kawitan. Nagpasit ka, nga, naglaing ka. Meow. Panonotan tayo. Nanya tirong mga ramitan tayo. Tapno may kan iti eleksyon. Dahil jay at Dennis. Agayayam tamanan, RJ. Kat mo na. Saan pa'y kadi asimang pat ni nanang mo? San pa'y mat? Itang rod agay ayamay. Sige! Nakasaga na kayo ka din. Aso, pusa. Wan, nakasaka na akon, kawitan. Sikangay, aso. Nakasagana akon kawitan. Malangalap. Sige, Hintayan. tayan. Atak! Atak! Sige.
Kalungan tayo dagito yan tayo lamisan. Awan tiba di tayo. Ibusan tayo dagiti makarito lamisaan. Awan tiba di tayo. Kanan tayo amin. Dennis, si Mang Put ako anak ko. Umay naksabtanan atan ado ti awit ko. Dennis! Awan man nandito balay ti anak ko. Napan man siguro nakaaya-aya man. Ha? Ni, anyat na pasamak dito unag. Nakawarwara. Nagadutin natin nag-anabuong aplato kan basbaso. Ay na! Naibusan dagiti makan iti lamisaan. Anya aramid ni Dennis. Simangpot ka din ni nanang ni Dennis. Si Mang Putot, kat napanay na yapan ni Dennis, ijay palay ti kay ayam na. Anya ata tayo mapasamak. Aliiwan tayo no anya ti mapasamak. Sige, ang kulimat tayo lang dito isuli. Anya timbilin ko ken ka Dennis. Aglinis dito'y balay, nanang. Kat, anya tinaramid mo. Kunakmat kan ka pa kanam dagiti dingwan. Tano mabisinanda, agkalong da. Pinakan mo ka di da? Saan, nanang? Ay no, ope adi mo tinungpal dagiti bilin ko ken ka. Napanak na kaya ayam. Imbagakmat kan ka nga una ampay alagpasan dagiti trabahom diti balay, saka mapan makiayayam. Nanang? Ala, ingka mangala iti daspan kan walis. Tulungan na kaglinis diti balay. Nanang? Aglinlinis ni Dennis. Meow! Rompang lang kan kwa na dayta. Natangkan mat ngamin ti ulo na. Simple lang mati kaya tayo ang mapasamak. Pakanan na tayo. Pangarot gayem ko akawitan, gayem pusa. Ngam imbes apakanan na tayo, kinugtaran na tayo pa'y. Siya! Pinang urnak niting. Sapay ko ma, tagbalbaliwan ni Dennis. Saan ton anaungot kadagiti pada tayo padingwan. Gapo iti dayta napasamak ubing, nagbalbaliw ni Dennis, kat inayat kan tinarakenan dagiti dingwanda. Kat idi nakita dagiti dingwan ang nagbalbaliwan ni Dennis, 5 ilo damat kan kuana ng runa ni aso. Kat no adda papanan ni Dennis, kadwana ti aso da, kat iso ti bantay na. Bueno oping ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing.
Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Alaubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.